Setelah sekian lama tidak terlihat di media sosial, baru-baru ini pemimpin GAM, Teungku Yusra, yang menjabat sebagai Perdana Menteri Aceh Darussalam PNAD, muncul dalam sebuah video yang menarik perhatian publik. Dalam video tersebut, Teungku Yusra berbicara tentang sejarah panjang perjuangan Gerakan Aceh Merdeka GAM dan peran penting yang dimainkan oleh para pejuang dalam mempertahankan hak-hak rakyat Aceh. Lheueh nyan baru GAM. Lheueh GAM pula GPK. Lheueh GPK, jaringan teroris internasional. Lheueh jaringan internasional, ipeugah lom barisan sipil bersenjata. Geutanyoe payah beuhe meuhujah secara intelektual dan akademik. Hanjeuet. Oh, ka beuna. Wali apa? Pajan apa? Soeharto nyang. Tapi banyak patut supaya betul-betul kronologis, ya. Jadi, watèe keuneuk teken jeda kemanusiaan di Jenewa, duek kamoe sinan, Wali, ulôn, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Bakhtiar Abdullah, Syarif Usman, kan? Syarif Usman, nyan macam nyan. Kamoe duek.